Kazimierz Władysław Wójcicki, Boruta. Boruta jest to nazwisko sławnego diabła, co dotąd siedzi pod gruzami Łęczyńskiego zamku. Żyje długo, bo już niemal 4 wieki przeżył. Teraz przecie musiał się zestarzeć, gdyż wielce się ustatkował i mało o sobie daje wiadomości. Imię to było głośnym szeroko i długo. A nie jeden piskorz szlachecki, chciawszy dogryźć sąsiadowi, przeklinał, żeby go Boruta zdusił albo łeb ukręcił. A diabeł, chętny złorzeczeniu, dopełniał nieraz życzenia. W pobliżu zamku Łęczyńskiego mieszkał szlachcic z niewiadomego nazwiska i herbu, rosły i silny. Nikt z nim nie mógł mierzyć się na szable, bo za pierwszym złożeniem przeciwnikowi silnym zamachem wytrącał oręż z ręki. Jak się raz plecami o zrąb domu oparł, całe sąsiedztwo nie dało mu rady. Stąd szlachcic dostał przydomek Boruty, bo mówiono powszechnie, że musiał mu diabeł Boruta pomagać, kiedy wszyscy nie podołali jego sile i mocy. A że nosił siwą kapotę, dla różnicy od prawdziwego diabła, dostał przydomek Siwy. Tak więc zwał się Siwy Boruta. Od owej chwili nikt go nie zaczepiał. Każdy pomijał albo ustępował z drogi. Nawet w gospodzie pijana szlachta, kiedy porywała się do broni, na sam głos Siwego Boruty wychodziła do sieni albo na podwórze i tam karbowała sobie dymiące łysiny. To uszanowanie, a raczej bojaźń sąsiadów, co znali moc żylastej prawicy, wbiła go w dumę. Uniesiony nią nieraz w zuchwałej przechwałce odgrażał, że jak złapie prawdziwego Borutę, to mu karg nakręci, a skarby, których pilnuje, zabierze. Uważano nieraz wtedy, że wtedy słychać się dał w piecu lub za piecem szyderski śmiech. Siwy Boruta kiedy pił, a pił nie lada, bo najtężsi bracia piskorze nie mogli go przepić. Zawsze pierwszą kolejkę wypijało za zdrowie diabła Boruty, a słyszano odgłos zaraz gruby, przeciągły. Dziękuję. Siwy Boruta miał dużo pieniędzy, ale wkrótce w hulańce roztrwonił. Postanowił przeto dostać się do skarbów i wziąć parę mieszków złota od swojego miłego pana brata, jak nazywał diabła Borutę. O samej północy, zapaliwszy latarnię, zuchwały szlachcic, ufając swojej sile i szabli, poszedł do lochów. Wyostrzoną demeszkę trzymał wydobytą z pochew pod pachą, a latarnią rozświetlał ciemnotę dookoła panującą. Ze 2 godziny chodził po zakrętach. Nareszcie, wybiwszy drzwi jedne ukryte w murze, ujrzał skarby. A w kącie na bryle złota siedział sam Boruta, w postaci sowy z iskrzącymi oczyma. Zbladł i zadrżał na ten widok zuchwały szlachcic. Spocił się potężnie ze strachu, po chwili przyszedł do siebie. Wyrzekł z cicha, z ukłonem i pokorą. Mnie, wielce miłosiernemu panu bratu, kłaniam uniżenie. Sowa kiwnęła głową, co rozweseliło nieco siwego Borutę. Ukłoniwszy się raz jeszcze, zaczął wypełniać siwej kapoty kieszenie i mieszki, które przyniósł złotem i srebrem. Tak je obładował, że zaledwie mógł się obrócić. Już świtać zaczęło, a szlachcic nie przestawał garściami ściągać złota. W ostatku, nie mając gdzie go włożyć, począł w gębę sypać. A że miał niemałą, nasypał dość. I znowu ukłoniwszy się stróżowi, wyszedł z lochu. Zaledwie stanął na progu, kiedy drzwi same się zatrzasnęły i ucięły mu całą piętę. Kulejąc, a krwawiąc, znacząc ślady kroków swoich, przeładowany skarbami, dobywając ostatki sił, tak dawniej głośnej, ledwie doszedł do domostwa. Upuścił na podłogę złoto i srebro, wypluł z napchanej gęby, a sam padł wysilony i słaby. Odtąd miał dużo pieniędzy, ale siłę stracił i zdrowie. Przestękał całe życie, a gdy w kłótni o miedzę wyzwał sąsiada, ten, którego dawniej jednym palcem obalał siwy Boruta, pokonał bogacza i zabił. Domostwo jego pustkami zostało. Nikt zamieszkać nie chciał, bo sam diabeł Boruta
Często przesiadywał w starej wierzbie, co na podwórzu rosła. Odwiedzał izbę i alkierz, pozostałe skarby przenosząc na powrót do zamku Łęczyńskiego.